Regional. Naisayagat iti pa nakaiwaras iti step starter toolkits para kadigiti estudyante iti test na Ilocosur nga idadalwan iti Deputy Speaker Christine Singson miyan nga nagyaman iti TESDA iti administrasyon ni PBBM iti panang suporta kadigiti program TESDA mangipaay iti sustainable livelihood para kadigiti umnili a Pilipino. Nakomento digiti imawat iti naduma-duma a programa iti panagsangay a pakiramanan iti dressmaking NC2, welding NC1, welding NC2, driving NC2, cookery NC2, hot meals nga agturong iti cookery NC2 ken cold meals nga agturong iti cookery NC2. Babaen iti daytoy aganwat nakaawat digiti benepisyaro kadigiti nasken nga alikamen at tumulong kadakwada ang mga rugi iti panagbiagda ken mangyaplikar kadigiti paglaingan nagunod da bayad iti panagsanay da. Karaman kadigito nga toolkit digiti makina pagdait, makina pagwelding, hydraulic jack ken combination wrench, food processor, butane gas, gas stove wok ken hand mixer, oven toaster, plastic squeezer bottle ken chopping board. Damag Regional para iti IFM News Idol Shanti